Cok, masa sonari si gumuang. Jadi? Ba, tulis, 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 hatop ipit-ipit, mate si gumuang, hatop. I do ninna ahana. Penawarna, mate si gumuang. Nang ro tu so jabu tong, budaya ni olo do tu kinna i. Hatop. Halo, halo. Tulis. Sabola dia do? Tulisi ma sude pintu-pintu i. Hatop, di balik ni pintu i. Balga-balga baen. Mate si gumuang. Godang baen, godang, sahat tu toru. Sude, ingkon ris. Ah, sada pe. Ingkon ris. Ah, be. Unang malakui ho, leng golap na mari, botari nama. Molo tung pe disapu ho, baen tu sudut na on da, mago non rejekinta. Oh, lo, ah, namanya, as ma jo. Lama jo tu jabu na pusi benget da. Oh, le, mula. Ingat jo, sing selai. Molo nga sae ho manapu, babalik songon on. Ah, sapu on. Asa muncul sude angka roha na jahat da. Lo. Lama jo. Nah, sapu on muse. Pak Ucok, kenapa itu tusan? Oh, ai. Jadi ndang marjomur ho ro be, mente be jomur ho mane. Ale her na mendunggun i. Ndang pola mahua i, na mangodam-odam do alogonku bereng, ndang sitohoi. Ro buat ma aha, botol. Pamasuk ma cabe bagas ni botol i, baen ma nang tu tonga-tonga ni eme i botol i. Baru buat ma cangkul, pantikkon ma cangkul i hu pinggir ni eme. Bereng, dompak dia ro alogo tu sabola i ma baen misung i cangkul i. Dah, hatop ma, ndang pola mahua i. Oke lah. Langsung nang ari on. Oh, cabe. Botol. Oke. Iya do, ai mulak do ho sella da. Nunga. Ai, hatop ma i dope ari on. Ai nga marmulakan donganki sude. Nga marmulakan na mangintip ho, de las ma roha ni halak i mulak ho. Leleon na mannong amporik i masuk ma tu hau ma tahaus mannong eme i, ala aha ma annon hallangonta. Ai jam-jam na son dope tu aha ro amporik. Godang-godang ni amporik do sora halak i, hau ma tabomodo ma amporik i, habis mannong eme i. Ah, lama ni, jolo golap pe ari sa aha mulak. Ia do mulak jolo malak dohot iba mulak. Ai jam-jam na son do ro amporik godang. Wahai. Panangko!